Así es como este día también hicimos una nueva fogata. Ahora estamos un sábado 10 de enero y me pregunto en veces qué estaría haciendo en otro lugar. Me pregunto si estaría a mi suerte o si estaría en un bonito lugar compartiendo con mi abue, pasando momentos bonitos. Quiero ponerme a pensar en lo que se vendrá pronto, que seguramente serán más ocasiones en las cuales avance a lograr, sería en este caso pueda lograr un bienestar y también pueda mejorar y pueda aprender bastantes cosas. Por eso quería ahora estar aquí de nuevo con ella haciendo una fogata como